No yog peb lub zos Los Angeles sab dub nyob na, qias neeg tiag tiag li na, tej chaw no no phem tshaj peb teb chaws thiab. Tej lub nyom loj li lub no cuag tshuab txoj kev na, txoj puas txoj kev lus train xwb ces cov neeg tsis muaj tsev pw na. Ces tiam no los muag txiv Mev ho muag txiv Maj Kiab thiab muag txiv Maj Moob thiab. Qhov no, cov no ne cov tsev os, cov kev os, cov neeg os nyob tsis muaj vaj muaj tsev nyob lawm nyob pw li no na. Wow, txaus ntshai kawg li thiab qias neeg kawg li na. Pw tej uas li pab hais pw qab choj ces pw li no no. Qhov no qab choj no. Txoj kev no txoj kev 105, puas tas kuv yees duab kuv rov qab los mus tsev, tam sim no luag cooj dhau. Cov neeg pw cov qab choj no ces li puas tas kuv thaij daim duab no. Kinda sad to see all these homeless people here, but hey, this is America. Cov muaj los muaj dhau, cov pluag los pluag dhau. It's okay. Lawv tsis txob yus ces yus tsis txob lawv, txhob tuaj teb chaws no xwb, you should be okay. Tam no rush hour, so many cars go home now. It's almost 3:45 prime time. It maybe tej zaum yuav tshiv li ib xuab moos, 1 hour to get home, to get to my work, just go home from there. Okay, bye.